Merhaba. Bu videoda hem biraz sohbet edeceğiz hem de fotoğraf makinemizin eskiyen arka cam filmini birlikte değiştireceğiz. Umarım bir önceki videoyu beğenmişsinizdir. İşinize yarayacak bilgiler çıkmıştır. Çünkü mikrofon konusunda gerçekten ben de değişik bir bilgi edinmiş oldum. Rode'un ses kalitesinin yüksek olduğunu, daha doğrusu verdiği ses gücünün oldukça yukarıda olduğunu, Azden'in vermiş olduğu sesin ise epey bir aşağıda olduğunu, bununla birlikte Rode'un sesini birazcık yüksek ama bir parça da boğuk buldum. Azden'in sesi aşağıda da olsa Azden'in sesini biraz daha temiz buldum. Dediğim gibi ben ses uzmanı değilim ama benim kulağıma gelen en azından bu şekildeydi. Bundan sonra artık Rode'un sesini kullanacağım. Çünkü Azden zaten mono. Bir de onu çiftlemekle uğraşıyordum. En azından bir süreçten kurtulacağım. Hem de Rode'u aldık zaten bunu kullanmak için. Bundan sonra kullanmaya başlayacağız. Şimdi çok ilginç konulardan bir tanesi, bazı arkadaşlar benim bir tane Nikon D5500 uygun fiyatlı DSLR videom var. Yaklaşık 45.000 defa falan, 43.000 defa izlenmiş. Epey beğenilmiş videolardan bir tanesi. Onun altındaki yorumlar beni çok şaşırtıyor. Şimdi oraya gelen herkes diyor ki uygun fiyatlı diyorsun ama çok mu uygun? Ben 500 liraya 600 liraya arıyorum. Ya da 700 liraya bana bir tane fotoğraf makinesi önerir misin? Arkayı flu yapan. Şimdi arkadaşlar teknik olarak böyle bir şey, bu fiyatlarda, bu teknolojilerde böyle bir şey bulabilmek mümkün değil. Mesela D5000 serisi makina oldukça giriş seviyesi bir makina ve fiyatı oldukça da uygun. Yani ben bugün mesela videoyu yaparken baktım. 3500 lira civarında. Eğer DSLR almak istiyorsanız, böyle de bir bütçeniz yoksa yapabileceğiniz ikinci kademedeki hareket ikinci el bir makine almaktır. Çünkü sıfırda giriş seviyesindeki rakam size yüksek geliyorsa bunu daha üste, orta kademeye, profesyonel kademeye götürmek zaten sizi daha yüksek rakamlarla karşı karşıya bırakacaktır. İkincisi döviz tarafı var. Yani 1 dolar 5 lira olmuş. Rakamlar zaten çok yükseldi ister istemez. Yani %20, %30 civarında dövizden gelen bir artış oldu. Zaten teknoloji barındıran cihazlar bunlar. Onun için bunlarda istenilen çok düşük rakamlara bulabilmek mümkün değil. İkinci el bir makine alınabilir. Eğer video çekmek ise amaç, burada yapılabilecek hareketlerden en basiti cep telefonuyla çekmektir. Bunların teknolojileri gayet yeterli. Düşük ışık koşulları haricinde gün ışığıyla pencere karşısında çok güzel videolar çekenler var. Bunlarla sürekli video üretenler var. Eğer YouTube'da video üretmekse amaç, bunlarla yapılabilir. Ekstradan bir makine almanıza gerek yok. Çünkü ekstradan makine aldığınız zaman başka aksesuarlar alınması gerekiyor. Yani mikrofon geliyor işin arkasından. Onu taşıyacak bir tripod geliyor. Geliyor. Yani masraf ister istemez artıyor. Bu sebeple eğer böyle bir bütçe yoksa mobil telefonla bu işi çözmek en mantıklısı. Ya da ikinci el bir makine alınacak. Ya DSLR bir makine alınacak. Ya da kompakt bir makine alınacak. Şimdi geçen gün bir arkadaşımızla sohbet ediyorduk. Benim böyle bir tane Canon G12 makinem var. Bu makine ben 2013 yılında almışım. Pardon.com'da da bir tane yazı yazmıştım. 2013 29 Ekim'de yazmışım hatta. 6-7 sene geçmiş üzerinden. 6 sene geçmiş üzerinden. O zaman epey bir anlatmıştım. Bayağı da beğenen de olmuştu o yazıyı ve ondan sonra da Canon G12 almıştı birkaç arkadaşım tanıdıklarımdan. Bu makine mesela eski bir makine ama bu makine çok temiz RAW çeken, hatta bununla çekmiş olduğum fotoğraflardan stok sitesinde sattığım fotoğraflar var ve hala da satıyorum o fotoğrafları. Kalite olarak ise basit bir makine. Ama iyi kalitede bir fotoğraf çekmek istiyorsanız ikinci elde bu makineler çok ucuz. Yani komik rakamlara alınabilecek rakamlar. Denemek için bile alınıp kullanılabilir. Yani 3.500 liralar, 5.000 liralar, 6.000 liraları konuştuğumuz yerde bu makineler 300 lira, 500 liralara bulunabiliyor çok rahat ikinci elde. Belki çok daha bile ucuza bulabilirsiniz. Belki alıp da kullanmayan arkadaşınız bile olabilir. O bile size hediye edebilir. Ama bunların video kalitesi mesela düşüktür. Çünkü o zaman teknoloji olarak bu kadar ileride değildi. Ve video fotoğraf makinelerinin içerisinde olmazsa olmaz bir unsur değildi o yıllarda. Onun için bunların video kaliteleri düşüktür ama fotoğraf kaliteleri oldukça yeterlidir. Yani ne beklediğinize bağlı ama
Zaten fotoğraftaki en önemli unsurlardan bir tanesi ışık. Işık koşullarını iyi sağlayamadıktan sonra çok pahalı bir makine olsa da sizi zaten tatmin etmez. Şimdi konuyu toparlıyoruz çok fazla dağılmadan. Makinemin arkasındaki filmi sizinle birlikte hem sohbet ederken değiştireceğim. Böyle bir film sipariş ettim AliExpress'ten. Bir önceki film üstünde duruyor. Daha doğrusu cam şeklinde önünde duruyor. Yalnız arada bir boşluk olduğu için bu boşluktan içeri toz doldu. Şimdi bunu büyük çoğunlukla eşim kullanıyor. Arada da ben kullanıyorum duruma göre ama %99 o kullanıyor. Şimdi bunun içerisinde tozlu olduğu için görüntü biraz kötü gözüküyor. Şimdi bu filmi çıkaracağız. Yerine bu filmi takacağım. Yani takmayı düşünüyorum. Eğer bu film beni biraz endişeye götürüyor şu açıdan. Sanki yapışkanlı gibi gördüm filmi. Eğer yapışkanlıysa yapıştırmayacağım. Çünkü arka ekran yumuşak bir ekran. Onun üzerine yapışkanlı bir şey yapıştırmayı düşünmüyorum. Bakalım birlikte görelim. Makinamızı şöyle kenara doğru alalım. Bahsettiğim filtre buydu. Daha doğrusu ekran filmi. Şöyle açalım bakalım. Nano coating falan demiş. Ne kadar nano göreceğiz. Bize nano lazım değil de bize iş yapacak film lazım. Evet çok şey gibi değil. Böyle yapışkan bir şey gelmiyor. Cep telefonu filmi gibi. Şimdi bu bahsi bakın görüyor musunuz? Şuralar oldukça böyle kumlu gibi sanki. Aslında temiz ama içeriye doğru şu açıklıktan şey aldığı için, hava aldığı için bütün kumlar bu içeriye doldu. Şimdi bunu beraber çıkartalım. Bak kırdık beraber. Ne kadar güçlüymüş inanamadım yani. Plastik bir malzemeyle çıkarsak daha iyi olacak onu. Bayağı kırılarak çıkacak öyle gözüküyor. Gerçi benim hatırladığım kadar yumuşak değilmiş. Burası bayağı sertmiş. Evet şimdi ben bunu bir temizleyeyim. Evet masayı değiştirdim. Çünkü orada bayağı bir cam kırıkları oldu. Şimdi bu hava şeyiyle de bir temizledim. Yapıştıracağımız kısım oldukça temiz gibi. En sevmediğim şeylerden birisidir bu cam filmlerini yapıştırmak. Çünkü bu işi yapmak hakikaten kolay değil. Sırf bunun yüzünden telefoncuya gidiyoruz. Şimdi becerebilecek miyim bilmiyorum. Beceremezsek görürüz. Beraber görürüz. Bunları da nasıl böyle minnacık yapabiliyorlar? Hayranım. Sırf bu işleri beceremediğim için telefoncuda gidip film değiştiriyorum. Siz yapabiliyor musunuz bilmiyorum ama bana çok zor geliyor. Çünkü içeride mutlaka bir hava kabarcığı falan kalıyor. Maharet de zaten o hava kabarcığını bırakmadan yapabilmekte. Bir gün elemanın bir tanesine gittim telefoncuya. İçerisinde böyle 10 tane falan hava kabarcığı kaldı. Dedim ya bunu ben de yapardım zaten. Beğenmiyorsan alma dedi. Ya beğenmedim tabii ki dedim. Bunu zaten ben de yapardım. Evet oldu gibi bilmiyorum inşallah olmuştur. Şimdi before denilen kısmı before şurasıymış. Bunu buraya. Ucu ucuna gibi. Şimdi telefoncular bana gülecek. Ya öyle 10 tane kabarcık diyordun. Kendin yapamadın diyecekler. Ya yaparsan? Bu da buraya sığmıyor gibi yani nasıl bir şeyse. Oturdu mu? Çok fena değil. Oturdu. Vallahi hava kabarcığı yok gibi yani. Şu köşe çok iyi olmalı sanki. Görsel olarak pırıl pırıl oldu. Eski şeyine ulaştı. Görsel olarak daha rahat okunuyor artık. Filmi kapladık. 100 üzerinden 98 alır. Benim kanaatimce. Ama biraz filmden kaynaklı. Tam sığmadı yani içeriye çünkü. Ama bence tertemiz oldu. Çünkü eski halinde menü bile neredeyse rahat rahat gözükmüyordu. Şimdi böyle en azından pırıl pırıl gözüküyor görüntü olarak. Eski bir makinamızı daha hayat verdik. Çalışır halde tuttuk. Ben çok önemsiyorum açıkçası ekipmanlarımı. Hem temiz kullanmayı önemsiyorum. Hem olabildiğince ömürleri gittiğince temiz bir şekilde hem kalmaları için hem bakımlarını yapmaya çalışıyorum. Hem de onları diri bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyorum. Çünkü kolay kazanmıyoruz. Hiçbirimiz kolay kazanmıyoruz. Ve biraz da serde de titizlik var ekipmanlara karşı. Bundan sonraki bir videoda şu arkamda görmüş olduğunuz çerçevelere seçmiş olduğum 3 tane fotoğrafı yerleştireceğim. Bunlar benim kendi çekmiş olduğum sanat kategorisine girebilecek fotoğraflardan değil de anı kategorisine girebilecek olan fotoğraflardan. Hepimizin fotoğrafları dijital bir şekilde disklerin içerisinde bulunuyor. Ama bunlara hayat verip de
yaşamımızın içerisine sokmadıktan sonra, sadece kendimizin görüp baktığı halde tuttuktan sonra bence çok kıymeti yok. Fotoğrafların baskısını yapmayı seviyorum. Yaptırmayı seviyorum daha doğrusu. Kendim basmıyorum. Çok kısa bir süre bastım. Dışarıda bastırıyorum. Bunları sürekli görmek güzel oluyor. Eskiden ailelerimizde bir gelenek vardı. Misafirliğe gidildiği zaman o evdeki fotoğraf albümleri elden ele dolaşırdı. Böyle 5 kişi, 6 kişi yan yana otururduk. Bir fotoğraf albümü birisi bakardı. Onu tamamlayınca o yandakine verirdi. Böyle baka baka giderdik. Bizim evde hala böyle 2 koli fotoğraf vardı. Babam çok sever fotoğraf çekmeyi. Eskiden onları çekip bastırırdı. Tabii dijital çıktıktan sonra artık çok fazla bastırmıyoruz ama böyle yapmamak gerekiyor. Baskılarını almak gerekiyor. Bize misafirler geldiği zaman onlara böyle uzun uzun saatlerce bakardık. Hepsinde de hem eski anıları hatırlardık hem de o anında yaşanmış olanların üzerinden bir defa daha geçilirdi. Evet, şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.